إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. Bann frer e ser, salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so faver, nou pou kontign nou explikasion lor Soura Al-Mujadila. Alor, nou ti ariv lor parol Allah Subhanahu wa Ta'ala, kot Allah Subhanahu wa Ta'ala dir, إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم. Allah Subhanahu wa Ta'ala, apre ki li finn koz konsernan bann ki amenn iman, kouma zot viv dan lobeisans Allah par iman ki zot finn amene, e linn koz, linn atir latansion lor bann kafir, ena bann pinision ki bien douloure, sirtou kan zot pa obzerv bann limit ki Allah Rabbul Alamin finn mete. Answit, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li detay bann ki opoz bann mesaze, bann ki opoz bann lalwa Allah. Alor, kouma Allah Rabbul Alamin li imilie zot? Allah dir, sertennman, bann ki opoz Allah e so mesaze, Allah Subhanahu wa Ta'ala fer zot et imilie, parey kouma bann ki ti avan zot. Sa bann pep ki ti vinn avan zot, bann predeseser ki ti vinn avan zot. Allah Rabbul Alamin finn imilie zot. Dan Koran, ena plizier bann pep ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn rakont nou zot zistwar, kouma li finn detrir zot. Koumanse par pep de Nouh alayhi salam, pou shirk ki ti ena dan zot, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn detrir zot avek enn deliz. Koumsamem, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn detrir pep de Lut alayhi salam pou sa gran pese ki apel lasodomi e osi zot ti dan shirk. Koumsamem, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn detrir pep de Salih alayhi salam, akoz zot ti egorz sa samo la e akoz koufr ki zot ti ena dan zot, shirk ki zot ti pe fer. E osi bann plizier bann lezot profet d'Allah ki Allah finn anvway zot, kan bann pep de sa bann profet la finn opoz Allah e zot finn opoz le mesaze, Allah Rabbul Alamin, an retour, li finn imilie zot. E pena pli gran imiliasion ki Allah Rabbul Alamin, li imilie enn dimoun kan li pini li, e atraver sa pinision la, li gagn lamor, e sa pou pous li, pou ki li kontign gagn imiliasion dan kabar, li kontign gagn enn pli gran imiliasion le zour di Qiyama. Alor, Allah Subhanahu wa Ta'ala pe met bann ki ena iman an gard, pou ki zot napa opoz Allah e zot napa opoz le mesaze. Pena dout ki Allah Subhanahu wa Ta'ala, so parol, li kler dan diferan plas. Allah Subhanahu wa Ta'ala dir, وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Obeir Allah e obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se nou devwar vizavi Allah e so mesaze. Se nou obeir li, nou swiv tou seki li finn dir nou fer, bann lord ki li finn done nou fer, bann kiksoz ki li anpese, nou abstenir. Sa se kalite d'enn mu'min, sa se kalite d'enn bon mizilman. Me bann kafir e bann dezobeisan, zot, kan Allah Subhanahu wa Ta'ala dir zot fer enn kiksoz, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot fer enn kiksoz, zot pa fer. Koumsamem, kan Allah Rabbul Alamin anpes zot enn kiksoz, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam anpes zot fer enn kiksoz, malgre ki zot kone li enn kiksoz ki anpese, zot fer li. Alor, sa se bann ki opoz Allah e opoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se koumsi Allah ek so Rasoul, avek so bann lansegnman enn kote, zot, zot dan lot kote. Alor, finalman, zot pa obeir Allah, sa bann la, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala pou fer avek zot? Allah pou imilie zot, parey kouma li finn imilie bann ki avan zot. Sa, zot pou et imilie, parey kouma bann pep avan zot finn et imilie par sa lopozision Kan zot finn dezobeir Allah e zot finn dezobeir le mesaze. Allah subhanahu wa ta'ala, li montre larezon, li dir, "وقد أنزلنا آيات بينات." E ki, an verite, nou finn revel, nou finn desann bann sign kler. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sak lepok, ansam avek sa bann mesaze la, finn ena bann liv avek bann mesaz kler. E kan enn dimoun li reflesi lor din al-Islam, li pou trouve ki din al-Islam, se enn din ki kler, so lansegnman kler. Ena enn sel Kreater, li tousel ki finn kre sa lemond la e tou seki li kontenir, e an retour, nou bizin ador zis li tousel. Nou pa gagn drwa met okenn asosie avek li. Ki kiksoz ki pli kler ki sa? Allah kre nou, Allah donn nou manze, bwar, Allah protez nou, Allah donn nou tou bann faver. An retour, nou fer ibadat zis pou Allah. Ena kiksoz ki pli kler ki sa? Enn dimoun ki li pe kit Allah Rabbul Alamin, li al priye enn ros, oubien priye enn pie, oubien enn zanimo. E ki sa, li mem enn kreatir, li mem, li finn et kre, li pa kapav fer li mem nanye, li pa kapav port li okenn profi, ni kapav defann li depi ki ditor, kouma eski li pou kapav profit enn dimoun ki finn vinn ver li? Enn dimoun li al avek enn ros, li koz avek enn ros. Li dir ros la ed li oubien donn li ninport ki kiksoz. Eski ros la pou kapav fer kiksoz pou li? Nanye pa pou kapav fer pou li. Si enn zour ou trouv enn dimoun, li al kot enn ros, li pe koz avek sa ros la, ki ou pou dir li? Ou pou dir sa enn fou sa. Ou pou dir sa enn fou. Oubien ou trouv enn dimoun, par exanp, ou al Mantagne, ou trouv dimoun pe get miray, pe koz ar miray. Ou dir, "Get sa fou la, li pe koz ar miray." Me selwi ki zis li pran sa ros la, li donn li enn ti form. Enn ti form, enn dimoun, oubien enn lelefan, oubien ninport ki form. Kan li al dimann avek li, ou trouv li korek? Kan li al dimann avek mem ros, zis inn detay li, inn donn li sertenn form, li fini vinn enn ki tande la, li fini vinn enn ki trouve la, li fini vinn enn ki kapav ed ou, protez ou la? Pena dout ki non. Alor, pena dout ki Lislam, li kler. Ena enn sel Kreater. Sa Kreater la, li pa parey kouma okenn kreatir. Li eleve lor so tronn, li gran, li ena bann gran, gran kalite. E nou devwar, se nou aprann konsernan li e nou ador li tousel. E la osi, nou pa ador li kouma nou, nou le, me nou ador li kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway bann mesaze pou ansegn nou kouma pou ador li. E sa bann mesaze la, zot finn vinn avek bann mesaz kler, zot finn vinn mem avek bann sign kler, dan lesans ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer tou bann profet, bann mesaze, fer bann mirak. Li koni dan sak lepok kouma bann gran profet Allah subhanahu wa ta'ala, zot inn fer bann mirak, afin ki sa prouv ki zot bann vre profet depi Allah subhanahu wa ta'ala. Nou konn Mousa alayhi salam, li zet so baton, so baton vinn enn vre serpan. E dan so lepok, bann dimoun ti pe fer lasorselri, zot ti pe zet bann lakord, zot ti pe zis ansorsel lizie bann dimoun, fer dimoun krwar ki sa lakord ki zot finn zete la, li pe bouze, e ki ofet li pa pe bouze. Se zis bann la pe zwe avek lizie dimoun. Tandis ki seki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer pou Mousa alayhi salam, kouma li zet so baton, sa baton la transform an enn vre serpan ki li manze, li tou. Li bouze, li tou. Alor, bann sorsie mem, kan zot trouv sa, zot fini kone, sa se pa lasorselri sa. Alor, toutswit, zot finn amenn iman, malgre ki Faraon inn menas zot, ki li pou koup enn kote lame, enn kote lipie avek zot, malgre sa, bann la finn amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala e lor mesaz de Mousa alayhi salam. Dan lepok de Isa alayhi salam, li koni ki Isa alayhi salam, li finn fer boukou bann mirak. Li finn fer bann dimoun ki aveg trouv kler. Ti ena bann dimoun ti gagn lalep, li fer zot bien. Ziska mem Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li relev dimoun ki'nn mor. Tousala se par permision Allah subhanahu wa ta'ala, e sa se bann sign kler ki Allah Rabbul Alamin finn anvwaye pou ki bann dimoun zot amenn iman lor Allah osi e lor bann mesaze la. E nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala anvway li kom enn ummi, enn analfabet, pa konn lir, pa konn ekrir. Me malgre sa, dan lepok kot bann Arab, zot ti for dan langaz arab, zot ti pe challenge zot prosin avek bann gran, gran poem. Allah subhanahu wa ta'ala desann enn Koran ki so arab pir e so langaz for ki mem bann poet, zot trouv sa enn kiksoz extraordiner e zot finn, mem Allah Rabbul Alamin finn challenge zot, malgre sa, zot pa'nn kapav relev sa defi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn lans zot la. Tousala, se pou montre grander e kapasite Allah subhanahu wa ta'ala e grander de so liv. E apar sa, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan nou lir dan sira, nou trouv dan plizier bann evennman, dan plizier bann evennman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer bann mirak. Ena bann moman kot ti ena tigit manze, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dimann dwa tou dimoun ranpli zot bann bokal, manze tou, la osi manze reste. Ena enn tigit delo, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met so lame ladan, delo sorti ant so bann ledwa e ranpli sa resipian la. Tou dimoun fer wazou, la osi delo reste. E koumsa, ena plizier bann lezot mirak ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Tousala, se bann sign depi Allah Rabbul Alamin. Li finn fann lalinn kom enn sign depi Allah Rabbul Alamin. Li finn fer pie marse, li dir pie vini, pie la vini. Li dir pie la reale, pie la reale. Li ti konpran langaz bann zanimo. Bann zanimo ti pe respe li. Enn pake bann sign ki Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer dan so lepok. Alor, tousala se bann sign kler ki montre ki sa bann profet la, se bann vre profet depi Allah subhanahu wa ta'ala, e zot mesaz, se bann vre mesaz. Tou profet ki finn vini, zot tou finn ordonn dimoun pou ador zis Allah, e pou ador Allah dapre lansegnman ki Allah finn revel a zot, e zot tou finn ordonn lebien e finn anpes lemal. Pena okenn parmi sa bann profet la ki zot din ki zot finn amene, ansegn bann dimoun bann move kiksoz e anpes bann dimoun bann bon kiksoz. Alhamdulillah. Tou profet finn ansegn lebien e zot finn anpes lemal, tousala kom bann sign kler depi Allah subhanahu wa ta'ala e osi so mesaz kler. Par exanp, dan Lislam, dir ou ena enn sel Kreater, li tousel ki merit pou nou adore. Tandis dan sertin bann relizion, zot krwar dan Trinite. Leper, Lefis, Lesintespri. Kan dir zot, abe, konbien Bondie ena? Zot dir enn sel. Kisannla ki Bondie? Leper, Lefis oubien Lesintespri? Zot dir, oh non, touletrwa enn sel sa. Kouma li kapav enn sel? Pe fer referans a trwa, ou dir mwa li enn sel. Mo dir ou computer, laptop, portab. Apre mo dir ou enn sel sa. Ou dakor, li enn sel sa? Oubien mo pran trwa fri, mo dir ou banann, zoranz, rezin. Mo dir ou enn sel sa. Me kan mo dir ou enn kiksoz, ou vizionn li, ou mazinn li, ou pans li. Kan enn dimoun ou dir li, par exanp, Leper, Lefis, Lesintespri. Alor, kan ou dir li Per, li pe mazinn vre Bondie la. Kan ou dir li Fis, li mazinn Zezi. Kan ou dir li Sintespri, li mazinn anz Gabriel. Be, kouma li kapav sa trwa la enn sel sa? E kan ou poz kestion bann kretien, kisannla, konbien Bondie ena? Enn sel. Be, kisannla ki Bondie? Li dir ou Zezi. Ou dir li, kisannla ki kre Zezi? Li dir ou, Bondie inn kre Zezi. Bondie inn kre Zezi, be, eski Zezi Bondie, pou ki Bondie inn kre li? Bondie inn kre limem? Sa li vinn enn kreatir? Pena dout, se bann kiksoz kontradiktwar. Tandis dan Lislam, non. Dan Lislam, li kler. Ena enn sel Kreater, limem ki kre tou kiksoz, an retour, bizin ador li tousel. Kler pa kler? Alor, sa se bann sign kler ki Allah Rabbul Alamin, li finn revel a bann profet, li finn desann lor bann profet pou ansegn bann dimoun. Alor, an retour, kan bann dimoun, zot fer kouf, zot nie sa bann verite la, Allah dir, "وللكافرين عذاب مهين." Pou bann kafir, bann ki rebele, bann ki pa aksepte, zot nie bann verite parey, ena bann pinision imilian. Alor, kan zot finn azir dan sa fason la, vizavi lansegnman Allah, lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, an retour, Allah subhanahu wa ta'ala imilie zot dan dife lanfer, par fer zot gagn bann pinision tre imilian. E pena dout ki tou pinision ki ena dan lanfer, se bann pinision imilian. Mazine dan lanfer, pou fer bann dimoun bwar depi bann larivier dipi. Kan nou koz dipi, enn dimoun si li blese, so prop dipi, li pa rod gete, li gagn mal o ker. Aster ou dir li bwar so prop dipi, li pou bwar? Li pa pou bwar, li pa rod bwar so prop dipi. Aster, mazine, dan lanfer, sa kan bann dimoun la pe brile, zot pe transpire touzour, sitan sa saler la for, sa pe melanz avek zot disan, finalman li degaz bann dipi, e sa desann kouma larivier dan dife lanfer, pe fer bann dimoun bwar depi sa kiksoz la. Imilian, pa imilian? Tre imilian. Koumsamem, pou trenn dimoun par figir pou zet dan dife lanfer. Pena dout ki sa se bann kiksoz imilian ki bann dimoun pou al peye lezour di Qiyama. Alor, akoz sa, li tre inportan, nou, etan bann ki finn amenn iman, nou krwar fermeman dan lansegnman Allah, lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e nou pratik li. Pli nou pratik seki Allah ek so Rasoul finn dir nou fer, pena dout, plis nou pe rapros nou avek Allah, plis nou pe ogmant nou sans pou ki Allah Rabbul Alamin li pardonn nou e li rekonpans nou par Jannah. Me si nou tourn ledo, si nou opoz seki finn dir nou, alor la, ena de posibilite, ena sertin bann kiksoz, kan nou opoz li, li vinn koufr. Si ou pa aksepte bann lalwa kler dan Lislam, se koufr, ki tir ou andeor Lislam. Me si ou kone ki bizin fer li, me selman ou swiv ou dezir, ou pa fer. Oubien ou kone ki sa enn kiksoz ki haram, bizin pa fer, me ou swiv ou dezir, ou fer li. Alor, dan sa sitiasion la, ou ankor pe opoz Allah ek so Rasoul, me selman, vi ki ou aksepte li, ou pa vinn parmi bann kafir ki nie li, alor la, ou kontign et konsidere kom enn mizilman, me selman enn mizilman dezobeisan ki merit pou li brile dan dife lanfer. Kan nou dir merit, pa vedir ki otomatikman li pou al dan lanfer, non. Savedir sa, Allah Rabbul Alamin pou deside ki pou fer avek li lezour di Qiyama. Si Allah Rabbul Alamin oule pardonn li, met li dan Jannat direkteman, sa li dan diskresion Allah. Allah li fer seki li anvi, li pardonn selwi ki li anvi. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pardonn bann mizilman, bann moumin, me li pa pou pardonn bann kafir, bann mounafik. Bann kafir avek bann mounafik, bann moushrik, sa bann la, zot pou et prive depi pardon Allah subhanahu wa ta'ala lezour di Qiyama. Alor, akoz sa ki enn mizilman, toultan, li bizin fer zefor pou ki li mor lor tawhid. Tawhid, se pa nom enn group de bann dimoun sa. Me tawhid, se enn gran ibadat. Pli gran ibadat ki kapav existe, ki fer nou, ki pous nou pou ki nou ador zis Allah Rabbul Alamin. Dan tou fason. Kan nou ena pou depann, nou depann zis lor li. Kan nou sers ed, nou sers ed zis avek li. Nou sers refiz, sers sekour, nou sers sekour zis avek li. Nou bizin kiksoz, nou dimande, nou dimann avek li. Alor, sa se bann kiksoz ki konsern Allah Rabbul Alamin, etan selwi ki ena sa bann kapasite la, kan nou pou demann li, ninport ki demann ki nou fer, se nou pe fer so ibadat. Nou pe fer so ibadat. Kan nou kit sa bann demann la avek Allah, nou donn sa bann lezot, dan kot dimoun mor, kot kabar enn dimoun ki mor, olie ki nou dimann dwa pou li, nou al dimann avek li. Pena dout, sa se shirk. Oubien ou al dimann avek enn ros, oubien avek enn pie, oubien ninport ki kiksoz apar Allah, pena dout ki tousala se bann kiksoz ki pou fer dimoun merit enn pinision ki bien imilian lezour di Qiyama. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, يوم يبعثهم الله جميعا. Lezour kot Allah Rabbul Alamin, li pou rasanble zot tou. Sa se Yawmul Qiyama. Se Yawmul Jam'. Se zour ki Allah Rabbul Alamin pou rasanble bann premie e ziska bann dernie, tou pou et rasanble. Seki finn fer bon, seki finn fer move, tou pou rasanble lezour di Qiyama. Kifer? Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rasanble nou. Allah dir, فينبئهم بما عملوا. Nou pou inform zot de seki zot finn fer, Setadir tou seki ou'nn fer lor later. Allah subhanahu wa ta'ala pou inform ou konsernan sa lezour di Qiyama. Nanye napa pou sape. Ziska ki bann dimoun pou dir, ki ariv sa liv la? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Tou pli tipti ki ena, e pli gran ki ena, tou li finn amene, tou inn anrezistre ladan, dan sa liv la. Nanye napa finn sape. Bann ti pese ki ou'nn fer, bann gran pese ki ou'nn fer, tou ranpli dan sa liv la, Allah Rabbul Alamin pou inform ou. E sa term ki Allah Rabbul Alamin finn servi, li pou inform nou, li pa'nn dir li pou pini nou direkteman, setadir li pou pini nou. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe koz li pou inform nou, parski pa tou dimoun ki Allah Rabbul Alamin pou inform zot konsernan seki zot finn fer, ki pou gagn pinision. Alor, bann ki'nn fer bon, Allah pou inform zot konsernan zot bon, zot pou merit rekonpans. Bann ki'nn fer move, Allah Rabbul Alamin, li pou inform zot de zot bann move ki zot finn fer. Kanta bann mu'min, Allah Rabbul Alamin pou inform zot sa an sekre. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir zot, mo finn kasiet sa pou zot lor dunya, alor zordi mo kasiet sa pou zot. E li pou pardonn zot, e li pou met zot dan Jannah. Me bann kafir, oubien bann ki pa merit le pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala, se sa bann la ki zot, zot pou merit gagn bann gran, gran pinision lezour di Qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou zis donn nou informasion, ah, to ti fer sa bon, sa pa bon, apre fini ar ou. Non. Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe rasanble ou lezour di Qiyama, e pe inform ou de seki ou finn fer, alor la, pou ena bann retribision, pou ena bann rekonpans ki Allah subhanahu wa ta'ala pou done. Selwi ki finn fer bon, li gagn bann bon rekonpans, selwi ki finn fer move, ena bann move rekonpans ki pe atann li. Alor, akoz sa ki li inportan pou ki sakenn parmi nou, nou get bien ki nou pe fer lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Lamor, se enn realite ki nou tou, nou pou bizin pas par sa. Pena sorti de la. Tou dimoun, ou pa vinn parmi bann ki pou regrete. Bann ki zot pou rod dele, oubien bann ki pou rod retourn lor dunya pou zot fer bon. La ou pe gagn lokazion. Ou pa pou regagn sa lokazion la. Tou dimoun ki finn vinn lor later, enn sel kout ou vinn lor later, enn sel lokazion ou gagne pou partisip dan sa tes ki Allah subhanahu wa ta'ala li pe fer avek tou dimoun. Li kre nou pou teste nou. Dan sa tes la, ena bann bon kiksoz ki ariv ou, gete sipa ou remersie Allah, e ena bann move kiksoz ki arive, pou gete sipa ou pran pasians. Sa se enn kiksoz ki tou dimoun pou bizin traverse lor dunya. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, lezour di Qiyama, li inform ou de tou sa bann kiksoz ki ou finn fer la. Pou montre konbien remersiman ena de ou par, konbien lobeisans ena de ou par, konbien rekonpans de bann bon aksion ki ou merite. Me si ena move osi, Allah subhanahu wa ta'ala pou montre ou ki bann move ou'nn fer, ki kantite move ou'nn fer, e ki konsekans de sa bann move ki ou finn fer la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ahsahu Allahu wa nasuh." Allah subhanahu wa ta'ala, li finn ramas li, li finn prezerv li, li finn kont li, e kanta bann kafir, zot, zot finn bliye. Alor, ninport ki ou fer lor dunya, bon oubien move, kone ki tousala, Allah subhanahu wa ta'ala, li konn tre bien. Akoz samem ki Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn sa ayat la, li dir, "Wallahu ala kulli shay'in shahid." Allah Rabbul Alamin, li temwin de tou kiksoz, tou kiksoz ki travers devan so regar sa. Allah temwagne sa. Li tande, li trouv tou seki pe arive. Kom enn temwin lor bann dimoun. Pena personn ki pou kapav vinn anbet Allah Rabbul Alamin oubien fer enn trik lezour di Qiyama. Personn zot trik, zot plan napa pou marse, ena zis lalwa Allah Rabbul Alamin ki pou traverse sa zour la, e pa pou ena linzistis lor personn. Allah subhanahu wa ta'ala, avek tou zistis, li pou fer zizman avek bann dimoun, avek tou pitie ki ena, li pou pardonn maximum a bann dimoun. Selwi ki pa finn merit le pardon d'Allah, lerla li pou merit pou al brile dan dife lanfer pou enn moman pou bann mu'min, answit zot pou sorti e zot pou rant dan Jannah. E kan zot rant dan Jannah, zot rant dan Jannah eternelman. Kanta bann kafir, bann moushrik, bann mounafik, sa bann la, zot pou rant dan lanfer eternelman, zot pou regrete, zot pou sagrin, me zot regre, zot sagrin napa pou profit zot nanye. E Allah subhanahu wa ta'ala, apart ki limem li enn gran temwin lor seki bann dimoun pe fer lor sa dunya la, li ena bann anz ki pe ekrir, pe pran not de tou seki nou fer. Se bann anz ki nob, e zot bann anz ki ekrir tou seki bon e tou seki move. Ena de anz, enn kote drwat ki ekrir tou nou bann bon ki nou fer. E Allah Rabbul Alamin donn li mem lakonesans ki ena dan nou leker pou ki ekrir tou bann bon lintansion ki nou fer. E ena enn ki dan nou kote gos, ki li ekrir tou move ki nou fer. Alor, se ou ki ranpli ou liv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou lor dunya. E sa pou et prezante a ou le zour di Qiyama, se a ou de deside par ki kiksoz ou pou ranpli sa liv la, e Allah li enn gran temwin lor la, e bann anz, zot pe ekrir, e sa pou prezante le zour di Qiyama. Alor ki Allah Rabbul Alamin, li ed nou pou nou ekrir, pou ki nou fer ekrir bann bon aksion dan sa bann liv la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li temwagn ki bann bon aksion de nou par, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn nou, li ena pitie pou nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li rasanble nou parmi bann ki finn fer lebien le zour di Qiyama, e li rekonpans nou bann gran rekonpans ki bann gran profet, bann veridik e bann martir finn gagne. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.